Hi everyone, itu Phek Town te Yimkhiung Fellowship ase. Ami khan yate pulpit exchange karne ahishe na kurina. Etia takhan la church member khan tu koi loishe de. Father's Day sing. Afim de khalang khalang. Itu dusra nohoi, hoile takhan la Father's Day te ama khan pra chata dangor dangor dishe koine bishi khushi pra koi di ase de. Itu next morning ase, Sunday morning, Sema Church te itu baptize kuribole karne jai ase. Rasta bishi bia ase, gari bi loi jabo napare, slip kuri kene na jabo napare, try kuri sai hoile bi upai nai, gari ulabo napare kena ase. To theng pra bijai bijai kena jaishe, umbrella bi nai, ena kuri na nijor nijor la towel hand pra chata kuri kena Sema Church te ahi punchise de, aro baptize kuribole ase takhan panchjon, itu khan rukha bachi kuri kena itu baptize kuri lobole ase de. Gana bi kurishe, aro bhal pra itu khan sob program loi kena barish bishi gira pra enika barish bishi giri ase hoile bi takhan bi enika giri ase hoile bi moikhan bi enika moikhan la kam ki thakishe, Isor la kam ki thakishe, etu sob kuribo pari ase de. Suru nathaka Isor ase koina apnake man khuwa di ase. Etu din Sumi Baptist Church Phek Town te Yimkhiung khan ahi kena baptism lobole dia karne thank you koina apnake naam prochar kuri di ase. Aro aman Sumi brothers khan etu church khan te bi apna ashish rakhi dibi de koina prarthana kuri ase. Aji etu Yimkhiung Baptist Fellowship shuru hoi kena first yate para baptism lobole ase, bacha khan first round tak yate baptism lobole ase. Apna laga atma ahibi, tai khan sob opor te apni cholai di, aro tai khan laga life aji kineka apnake commitment kuri kena baptism loi ase, etu bia na hoi kena apni sorgot tak apni ki rakhi di ase, etu laga blessing loi kena ahibo karne. Temptation aro tai khan opor te bia kam kuribole apna sob ke apna hohai kuri di kena apna laga ashish rakhi dibi koina prarthana kuri ase. Temptation pra safe bachi rakhi dibi de koina aman ashish di kena na prarthana dibo de. Ato morcho boisa neriki makshe mongshi ato chidang. Hatang bo nana manga chiki makshe. Sera bo haching ni thampa sila nana hama segi jang haching azara. Ne mea masa ne shwa hauri na manga bi sejang. Masa kita thampa namna cho nana manga dang. Amen. Jisu Krista, me amasa nungkuna ina me baptize. Nani ke side side. Nani ke side. Abi na na sankit pa. Lekin de na na baptize hoise. Boi jabi, boi jabi. Abu chumbo, atse bisu kuta, me amaso masolo inene. Abu chumbo, atse Jisu Krista, me amaso masolo inene. Father, Son, and Holy Spirit. I will Jisu Krista ke bhai tu biswas rakhi kena baptism loise. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Aro etu laga transfer certificate yate etu laga church pra hi loi kena jabo pare, jabole ase jabo. Etu hoise de. Program bi success kuri loise. Etia toh fellowship te nami bole ase de. Barish aha pra Ramthong te. Eman bhoi pra nami ase ami khan toh. Aji buru zacho. Aji manya zacho. Yate pra girishe koile na, upai nai. Direct church ghor punchibole ase. He, smart khan tu sob jai jaise. Ami khan ashim ber khan he. Aste kuri kena, thora bache kuri kena berai ase. Atre bia ba e. Taran ekela. Asina nga direct. Acha, acha, anjila kyung ba tu. Barish bishi ahi ase de. Aru thanda bi eman thanda. Rukhibi de ekbar. Main road, takhan la road etu punchise. Etu bachu te bi aru step te para jabo. Waterfall. Waterfall. Ha? Atsu ba ta tum ya. Atre bia o, tre la. He. He. Plain area te thaka khan. Sabi. Enika te barish aha time te berai ase de. Atre bi ase, atre bi. Husa bi barish aha time te toh bhoi lage de. Husa goi ase. Na, nami kena kandi kena bohibo nishina ase rasta toh. Awaz bhal para nuhunibo, disturb ase de. Barish bishi gira para na. Barish nurukhe ho. Aji first time takhan la fellowship para takhan 500 member bhal ahishe de, baptize kuri kena success kuri loishe de aji. Miss Lakimla Tower. Mrs. Nenshila Tower. Barish aru awaz tu clear nai hoile bi apni khan patient kuri na sai dibi de. Maiki char jon, mota ekjon baptize kurishe de. Aji pra etu loi kena, etia tu full membership. Aji loi kena, etia tu tai khan sob privileges, Isor kotha kobole, ki participate kuribo ase, tai khan he full-fledged membership ase de, koi kena, aji pra declare kuri di ase. Thank you. Jon sapha laga jaga te, ashirwad pa jaga te khushi hoise. Sob ke Isor la nam pra hi welcome kura ase, aru sob ke ashirwad pabo koi kena, pai kena jabo koi kena akha ase. Apni khan la strength sai na, apni khan kam kura dikhi na, bishi khushi pai kena kobole bi eku nai de. Hoile bi aru bi tate etu olop exhort kuri na apni khan ke koi di ase. Dunia khan sob manu ke ashirwad kuri dibi. Thank you. Moikhan panch jon jaise Showuba Baptist Border te pra. Yate cup bishi bachi kena ase. Etu pra program sob success kuri loise de, Isor morom pra. Aro evening te bi youth service thakishe, aro ami khan la pastor pra bishi bhal pra etu youth khan lo te bi service loi dishe, ena kuri kena service chuti kuri kena ami khan pra loi kena gana khan kuri bohishe, ena kuri kena aro ami khan ekelog te bhat khai kena rati te ami khan ekelog te aro bishi alag kuribole mon nathaki kena enika alag kurishe de. Morom bi lage church member khan sob manu bi bishi bhal manu khan he bishi morom lage de, apni khan bi yad kuri dibi de prarthana te. Just like my mom's camera. Ami khan ja khan panch jon jaise to ami khan ja khan aro youth service te bi enika gana kurishe. Barish bishi ahi kena bahar ulabo napare kena thaka la din enia log paise hoile bi ami khan enia hoile bi ami khan napara eku nai de. Isor morom pra ami khan sob pari kena aro evening service te bi ami khan gana bi kuri kena Isor nam uncha kuri kena ami khan program ki thakishe sob success kuri kena ami khan chuti kurishe de. Cho to ami khushi pra ami khan la ena short clip sala time te kun khan pra morom kuri kena sai dishe, apni khan ke bi thanks di ase aro apni khan bi sa eni nohobi hoile bi ami khan khushi pai kena ami khan la kam success kura de apni khan bi ashirwad pabi de. Cho, thank you so much for watching.